dam cio hna maw? 2026 April ni 30 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Ngaingun Ṭhabor ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Falam peng ah kum 70 tarnu pakhat SSPC ralkap nih an tlaihhrem hnu ah an thah. Chinram Falam khuapi a la ṭhantu SSPC ralkap pawl nih Falam peng Thanhniar khuami kum 60 tarnu pakhat cu a inn chungah an luhhnawh i an tlaihhrem hnu ah a cal ah meithal in an kah thah kong tualchungmi le thonglaknak hrampi nih Lungmali Post ah an chim. Falam khuapi in meng sarih hrawng aa hlatnak hmun i a ummi Thanhniar khua cu SSPC ralkap pawl nih a luancia April 26 zing ah khan an luhhnawh i tualchungmi an zaam dih nain amah te lawng khuachung ah a ummi kum 70 tarnu pakhat cu SSPC ralkap nih an tlaihhrem hnu ah an thah tiah theih a si. Thanhniar khuami hna cu a himnak hmun kawl in kan zaam dih hna nain anih cu a zaam lo. Amah te lawng khuachung ah a um. Zarhpini ah khan ramlak ah aa dormi khuami cheukhat vok le ar rawl kan pe lai tiin khuachung ah luh an i tim i awn-au thawng an theih caah an thinphang i an kir ṭhan hna. Cu hnu ah nizan April 29 zing ah khan khuami cheukhat khuachung ah kan lut i kum 70 tarnu pakhat cu a ihkhun cungah meithal kahnak in a rak thih kan hmuh tiah tualchungmi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Rallam sialmi SSPC ralkap pawl chungin a cheu Falam khuapi ah an lut i a cheu cu Thanhniar Lungpi, Tili khua le a pawngkam ah pehzul in umhmun an khuar tiah theih si. Thonglaknak hrampi pakhat zong nih SSPC ralkap cheukhat cu Falam khuapi chungah pehzul in umhmun an khuar i a cheu cu Thanhniar Lungpi, Tili khua le a pawngkam ah pehzul in umhmun an khuar ko rih. Cun SSPC ralkap nih an tlaihhrem hnu ah an thahmi Thanhniar khuami kum 70 tarnu pakhat cu a ruak hlohthlau an duh ruangah mei in a inn an khangh nain a inn cu a rak kaang dih kho lo tiah Lungmali Post ah a chim ve. Falam khuapi humhak ṭhan ding in rallam sialmi SSPC ralkap thazaang thongkhat hrawng cu Chin hriamtlai phuakomh nih thla sarih deng chung an kham hna i an kah hna. Kahdohnak caan chungah cun SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak zong biatak tein an tuah chih peng i tanglei in ralkap thazaang an chap peng ruangah April 25 ah khan Falam khuapi ah an lut tiah theih a si. Chinrui khuapi ah SSPC ralkap nih bomb an thlak i tualchungmi pakua an thi. Chinram thlanglei Kanpetlet peng Chinrui khuapi ah nizan April ni 29 zinglei suimilam 10:15 hrawng ah khan SSPC ralkap nih jet fighter pakhat in bomb an thlak i tualchungmi pakua an nunnak a liam kong theih a si. Kaphnih kar kahdohnak a um lonak Chinrui khuapi ah SSPC ralkap nih jet fighter pakhat in bomb an thlak i tualchungmi pakua an nunnak a liam. Cun hliamhma a tuarmi zong an tam ngai i innlo rawkmi zong a um tiah Chinram thlanglei ah hrambunhmi Khumi Len nih a langhter. Chinrui khuapi cu Chin Brotherhood le Rakhine ralkap ULA AA nih a liamcia 2024 kum April 29 ah kahdoh in an rak lakmi a si. Cu bantuk ṭhiam in April 28 zan suimilam 11 hrawng ah khan SSPC ralkap nih Falam peng Khuanglung khua ah cunglei in voithum tiang bomb an thlak tiah theih a si. Phio khuapi ah SSPC ralkap nih kum sarih ngakchia pakhat meithal in an kah i a thi. Bagu ramṭhen Phio khuapi ah hramhram in mino an rawt hna ruang i a zaammi mino pahnih cu SSPC ralkap nih an dawi hna i meithal in an kah hna caah kum sarih ngakchianu pakhat meithal kuan nih a khen i a nunnak a liam kong tualchungmi nih an chim. April 28 ah khan SSPC ralkap nih Phio khuapi Huaidong Ale khua ah mino pahnih cu ralkap tlakter ding in an tlaih hna lio ah an zaam i meithal in an kah hna tiah theih si. SSPC ralkap nih cuti i meithal an kahmi kuan pakhat nih Huaidong Ale khuami kum sarih ngakchianu pakhat cu a ṭang ah a khen i a nunnak a liam. Vanchiatnak a tongmi chungkhar nih SSPC ralkap pawl cu dantatnak pek ding in cu palik sakhan ah report an tuah nain palik bawi nih a duh lo tiah tualchungmi nih cun an chim. Cu peng ah hin hramhram in ralkap tlakter ding ah mino an rawt ngai hna i minung pakhat ah sing 50 in 150 kar in an tlanhter hna. Pyusawṭhi Pyitusit le SSPC ralkap nih mino an rawt hna i penguk sung rianṭuan le khuabawi pawl nih a man an khiah tiah theih si. Ayeyarwady ramṭhen ah cangai kawlmi mino pakhat tisa tlap nih a seh i a thi. Ayeyarwady ramṭhen Bokale peng ah ngatlaih in pawcawmnak a kawlmi mino Maung Moe Wei kum 18 cu cangai a kawlnak ah tisa tlam nih a seh i a nunnak a liam kong tualchung mi nih nizan April 29 ah an chim. April 27 zan suimilam 7 hrawng ah Bokale peng Mingmahla tlang pawng i a ummi Ame tiva ah cangai tlaih ding in a kalmi Maung Moe Wei cu pe 15 hrawng a saumi tisa tlam pakhat nih a seh caah a nunnak a liam tiah theih a si. Maung Moe Wei hi tilawng aa cit i cangai tlaih ding a kawl lio ah pe 15 hrawng a saumi tisa tlam pakhat nih a tilawng cu a pah i ti chungah a tla. Cu hnuah tisa tlam nih cun a seh i aa kalpi. Tualchung mi nih a ruak an kawl i suimilam pakhat chung hrawng an kawl hnuah ti chungah an hmuh. Tisa tlam sehnak hma he a ruak cu hmuh a si i Setsan Circle sizung ah an kalpi. April thla in June thla tiang hi tisa tlam an hran lio ngai caan a si tiah Bokale peng tualchung mi nih cun an chim. A liamcia 2025 kum July thla chung zong ah khan Hlelungkue khuami pahnih ti an i lioh lio ah tisa tlam nih a seh hna i an nunnak a liam. 2024 kum May thla chung zong ah khan Yuatayua khua i a ummi tiva pakhat ah aa kholh liomi pa pakhat cu tisa tlam sehnak in a thi tiah theih a si. Bokale peng Mingmahla tlang le a pawngkam ah hin tisa tlam tal in sahrang an tam ngai i tualchung mi nih ralrin tein umkal a herh tiah tualchung mi nih cun an chim chap. Minchian le Nuaṭhuchi peng kahdohnak ah SSPC ralkap 20 leng an thi. Hriamnam tam ngai zong an lak chih. Mandalay ramṭhen Minchian le Nuaṭhuchi peng chung i a ummi khuate 16 ah rallam sial in a lut i tualchung mi hna thilri a firtu le innlo a khangtu SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah hna i SSPC ralkap 20 leng an thih kong Nuaṭhuchi People Defense Force Minchian pengkomh Battalion 4 pahra nih nizan April 29 ah an thanh. April thla thawkka in April 26 tiang Minchian le Nuaṭhuchi peng chung i a ummi khuate 16 ah rallam sial in a lut i tualchung mi hna thilri a firtu le innlo khangtu SSPC ralkap thazaang 300 hrawng cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih drone le hriamngan in an kah hna hnu ah tanglei in an luhhnawh hna i kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak caan chungah cun SSPC ralkap 25 an thi i hliamhma tuarmi zong an tam ngai pinah SSPC ralkap thilri phurtu mawṭaw pakhat le drone mawṭaw pakhat zong an kaang i an rawk. Cu pinah ralkap thuam pawl tal in hriamnam zeimawzat zong ṭangṭi phu nih kan lak chih khawh tiah Ngaṭhawci peng People Defense Force Minchiam pengkomh Battalion 4 in pahra nih an thanhmi ah an langhter chih. Pakhoku Division 101 in SSPC ralkap panga, meithal zun nga, mawṭaw pakhat le zinkuan pawl hi PDF sin ah an i ap. Magway ramṭhen Pakhoku khuapi ah hrambunhmi Division 101 in SSPC ralkap panga cu motor pakhat meithal zun nga le zinkuan pawl he People Defense Force PDF sin ah an i ap kong Pakhoku pengkomh PDF Battalion 8 nih nizan April 29 ah an thanh. A luancia April ni 14 ah khan Pakhoku khuapi ah hrambunhmi Division 101 in SSPC ralkap panga cu Crown motor pakhat, MA1 meithal zun khat, MA2 meithal zun khat, MA3 meithal zun hnih, MA4 meithal zun khat, kuanbawm 24 le kuanfang 816 he tualchung PDF sin ah an i ap tiah theih a si. Atu bantuk in tualchung PDF sin ah a apmi SSPC ralkap panga cu ṭha tein kan zohkhenh hna i an i tlak ning cio in laksawng ah tangka zong kan pek fawn hna. A tang rihmi SSPC ralkap chungtel vialte zong mizapi ah i fonh nan duh ahcun zeitik caan paoh ah pehtlaihnak nan kan tuah khawh tiah Pakhoku pengkomh PDF Battalion 8 nih an thanhmi ah an langhter. Tlangta peng ah rallam chialmi SSPC ralkap pawl nih inn 400 leng an khangh. Tualchungmi a thong leng an zaam. Mandalay ramṭhen Tlangta peng chungah rallam chialmi SSPC ralkap pawl nih tualchungmi hna umnak inn pawl an khanghpiak hna i inn 400 leng a kangh kong Tlangta peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu nih nizan ah an chim. April 22 in 28 zing tiang Tlangta peng ah rallam sialmi SSPC ralkap thazaang 150 leng nih Sekong khua, Thanpeng Kongtaw khua, Tanche Kong khua, Songtaw Myaing khua, Khapaung khua, Metaw khua, Yungsinle khua le Tambo khua tiin a dihlak fonh khua pariat cu khuakhat hnu khuakhat ah an lut i tualchung mi hna inn pawl an khangh tiah theih a si. Tambo khua ahcun inn tam a tang ti lo. Rallam sialmi SSPC ralkap pawl pehzulh in umhmun an khuar rih caah kannih zong khuachung ah kan lut ngam rih lo i chanchuahnak rian zong kan ṭuan kho lo. Atu bantuk in rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih sualnak ngei lo tualchung mi hna inn pawl an khangh ruangah khuate pariat ah a ummi inn 400 leng a kaang i a rawk. SSPC ralkap pawl cu pehzulh in umhmun an khuar rih caah a dang kong dikthlir in chim awk a ṭha rih lo. Khuate pariat in tualchung mi thonghra hrawng cu a himnak hmun kawl in ral an hrial hna tiah Tlangta peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. A luancia February ni 11 zongah khan Tlangta peng Pekhinchaw khua cu rallam sialmi SSPC ralkap nih an khangh i tualchung mi umnak inn le phungki sianginn tal in inn 50 leng a ciam tiah theih a si. Ayeyarwady ramṭhen ah inn 70 leng a kaang ṭhan. Chungkhar 70 har an tong. Ayeyarwady ramṭhen Phiapung peng Changwa khua ah rawl an chuannak tappi mei in inn kanghnak a chuak i tualchung mi umnak inn 70 hrawng a kangh caah chungkhar 70 nih har an ton kong Voice of Myanmar nih a langhter. Nizan April 29 zinglei suimilam 2 hrawngah meikanghnak aa thawk hi a si i zinglei suimilam 4 hrawngah khan an phalh khawh. Mei a kangh hi suimilam pakhat le cheu hrawng a rau tiah theih a si. Chawa khuami Dawtat Ṭha inn i rawl an chuannak hmun in meikangh hram aa thawk i thilri zeihmanh lak manh loin a chiam dih. Cu pinah a pawngkam inn pawl a tlaih i inn 70 hrawng a kangh caah chungkhar 70 inn ngei loin an um i tualchung mi 347 har an tong. Hartongmi hna caah eidin thil pawl le sersiam ṭhannak ding caah bawmhnak pek an herh. Atu bantuk in meikang ruangah hartongmi hna cu phungki sianginn ah an i dor hna. Kangmei aa thawknak inn ngeitu Dawtat Tha cu palik nih an tlaih i chekhlatnak an tuah lio tiah Voice of Myanmar nih cun a langhter chih. April 28 zinglei suimilam 4:50 hrawng zongah khan Ayeyarwady ramṭhen Myaungmya peng Pakeici khua ah rawl an chuannak in meikangnak a chuak i minung umnak inn 26 le thilri chiahnak inn pahnih tiin a dihlak fonh inn 28 a kangh caah chungkhar 26 har an tong tiah theih a si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Ko.